siapa, dari mana, pertanyaannya apa? Nama saya Muhammad Mahfud dari Purbalingga. Pengen tahu pakai sound apa, terus pakai efek apa biar suaranya gitu loh, Mas. Buat Mas Tevi. Dia mau buka usaha sound system soalnya ya. Iya, untuk tour ini kita cuman bawa satu preamp namanya camper. Udah habis itu langsung ke mixer, udah itu doang sih. Routingannya cuma dari gitar, camper, mixer. Oh, kebetulan Pak bukan Daihatsu, bukan. Itu apa namanya? Pickupnya pakai EMG 81. Mudeng Mas. Mudeng, pemain gitar juga ya? Oke, sudah cukup? Cukup? Ada lagi? Nggak ada, terima kasih. Thank you. Kenapa? Kok pakai bisik-bisik? Kenapa? Nggak dengar saya. Enggak dengar? Ngono kok. Oke, Kita kasih kesempatan lagi. Ada lagi? Ada yang mau bertanya Oke, lagi? kalau nggak ada lagi, kita akan berikan kesempatan That's What Jangan Seringan untuk berikan tanda tangan untuk kaos yang sudah disediakan. Oke, baik. Bisa sih.